uQqirha Mkhize uqala usuku lwakhe namhlanje ukudibana nemibutho yabasebenzi. Le mibutho evakalise ungazithembi inkokheli zesebe lezempilo eMpuma Koloni. Umphathiswa kazwelonke uthi ukonyuka kwamanani kwe-COVID-19 ngokukhawuleza kweliphondo kubeka unxinzelelo kwizixhobo zokusebenza. So we're working now closely with the manufacturers to make sure that oxygen is supplied into various hospitals through cylinders and tanks, and we're also putting up new tanks for concentrated oxygen, which we're putting through in different parts of the province. Kusenjalo, Uphathiswa wezempilo kwiphondo leMpuma Koloni uSindiswa Gomba uthi abanangxaki kufumana amanani abantu abachatshazelwe intsholongwane ye-corona. Uthi le mpazamo ibonakele kwaye yinto abayilungisayo. Our system is such that it's linked to NHLS, it is linked to NICD. And when you get your results, anybody, we get your results. Eli phondo linabantu abangama-67 abathe basuleleka le ntsholongwane. Kwabo ngabangama-50 abathe baphila. Dinglerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eBhayi.